Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Kru seumangat keu aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe, pat mantong droeneuh tinggai, hana keucuali. Di dalam keuseumpatan nyoe, sabe neukalon lôn hantom lôn buka mukadimah nyang panyang raya. Kareuna lôn ingin sabe-sabe lôn tamong dalam peusoalan Aceh, dalam peusoalan peugerakan bansa Aceh. Jadi, ureuëng-ureuëng droeneuh sabe-sabe lôn bi informasi beujroh-jroh sesama aneuk bansa. Bék na dawa-dawi, bék na meukheun-kheun, bék na meupeuphép-peuphép keu aneuk bansa nyang pike teuhadap peujuangan Aceh, keu aneuk bansa nyang mempersatukan bansa Aceh keumbali. Seuteulah MoU Helsinki, geutanyoe memang phak luyak, phak luyak. Nyan sabe-sabe lôn peugah, sabe-sabe lôn bi peunerangan, sabe-sabe hana pre-pre lôn meuabéh untuk lôn angkat keumbali peusoalan Aceh. Lôn jak keulileng bak droe-droeneuh nyoe keutika na watée lôn. Lôn jak meusaboh, lôn jak seutôt ureuëng-ureuëng droeneuh, u mandum wilayah ka lheueh lôn jak. Lôn jak peugah saban bahwa peusoalan Aceh uroe nyoe milék bansa Aceh, kon milék lôn. Maka oleh seubab nyan, pakon keumudian tapeugét DCRR, nyan pun ka seuring lôn peugah. Nyan Duta Sentral Revolusi adalah solusi untuk bansa Aceh uroe nyoe seuteulah MoU Helsinki ka meuporak-porandakan persatuan dan kesatuan bansa Aceh. Takeumbalikan geutanyoe meusaboh. Nyan tujuan daripada DCRR. Lheueh nyan, MoU Helsinki ka membuat sistem pengkhianat di sinan. Nyan meusambong-sambong sistem pengkhianat jeuet keu benteng untuk menghalangi gerakan rakyat. Maka geutanyoe tapeusaboh droe, tapeukuat droe, tasambong komunikasi, seumoga geutanyoe beuramé, tabangun hubungan dalam dan luwa nanggroe. Tujuan jih tahancorkan benteng pengkhianat nyan. Meunyoe geutanyoe meukelompok-kelompok, han ék tahancorkan benteng pengkhianat nyan. Nyan tujuan daripada DCRR. Nyan lôn peugah lé. Dan kemudian, persoalan ideologi Aceh Merdeka, MoU Helsinki telah menistakan ideologi Aceh Merdeka, arti jih MoU Helsinki nyoe ka membawa kembali persoalan Aceh dalam NKRI. MoU Helsinki nyan ka dipeutamong kembali kepada NKRI, alias perdamaian MoU Helsinki dimiyueb Malik dan rakan-rakan padub droe, Malik Mahmud, Doktor Jenny, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, almarhum Teungku Nurdin, nyan ureuëng-ureuëng di garéh depan nyang cok keubijakan bahwa ideologi Aceh Merdeka dipeutamong di lam NKRI. Nyan sabe lôn peugah, arti jih nyan keuh ureuëng nyang meumasalah ngon geutanyoe. Kon lôn, kon droe, kon mandum-mandum geutanyoe. Nyan keuh ureuëng nyang masalah. Nyan keuh ureuëng nyang harôh talakée tanggung jaweueb di dalam persoalan Aceh uroe nyoe. Jadi nyoe sabe-sabe lôn ulang bak ureuëng-ureuëng droeneuh. Kareuna nyan ureuëng-ureuëng nyoe ureuëng nyang kudeta daripada wali Teungku Hasan di Tiro. Nyan ureuëng peungeuet wali, nyan ureuëng khianati wali, nyan ureuëng khianati peujuangan, nyan ureuëng khianati bansa. Nyan neumat. Nyan daripada hana roh droe sinan, hana roh lôn sinan, hana roh ureuëng syiek droe sinan, hana roh ma droe sinan, hana roh yah droe sinan, hana roh apa droe sinan. Nyan beuneupham lé ureuëng droe, syedara-syedara lôn. Jadi, bék neumita masalah Ngon apa gob, ngon apa droe, ngon ma droe, ngon usik droe, nyan bék na mita masalah uroe nyoe. Nyang masalah peugöt ideologi, nyang menghancurkan ideologi Aceh, na kheueh peuti si Malik dan rakan-rakan, peuti Doktor Jenny dan rakan-rakan, peuti nyan mandum rata-rata, baik nyan Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, almarhum Teungku Nurdin. Nyan kheueh ureuëng nyang harôh talakée tanggung jaweueb. Alhamdulillah, Teungku Bakhtiar Abdullah ka geutinggaikan di dalam konspirasi jahat nyan uroe nyoe. Ka geubalek lom keudéh u Sweden. Bak gobnyan jeuet tateumanyong. Peue maksud nyan gobnyan ka geubalek? Tamanyong. Jadi kon bak geutanyoe jak tanyong peusoalan nyan. Karena geutanyoe hana urusan sinan. Nyan menyangkut deungon peutinggi nyang teken damé dan na peundamping-peundamping laén. Hana peureulée takheun keu peundamping nyan. Nyoe nyang cok keubijakan nyang peureulée takheun lakée tanggung jaweueb. Nyan neumat syedara-syedara lôn. Nyang keudua, di miyueb nyan na geukheun Panglima GAM. Panglima GAM meugantoe Teungku Abdullah Syafi'i. Almarhum Teungku Abdullah Syafi'i syahid. Na kronologi syahid. Teungku Ishak Daud almarhum syahid. Teungku Ahmad Kandang syahid. Teungku Abu Arafah syahid. Abu Muni syahid. Le that panglima-panglima bansigom wilayah syahid. U mandum nyan demi meupeutheun tanoh ie, demi meupeutheun ideologi Aceh Merdeka, demi geupeutheun agama dan seterusnya. Dan kemudian di miyueb nyan uroe nyoe digantoe oleh Muzakir Manaf. Lheueh digantoe Muzakir Manaf, kemudian jih dikhianati para syuhada, dikoh-koh beudé TNA GAM, TNA inong, nyan beudé rakyat lôn peugah. Nyoe masalah ngon jih, kon ngon lôn. Kon ngon lôn masalah. Kon ngon droeneuh masalah. Kon ngon ayah droeneuh masalah. Kon ngon ureuëng syiek droeneuh masalah. Kon ngon apa droeneuh masalah. Kon ngon teutangga droeneuh masalah. Nyan ingat. Jadi nyoe jeulaih syedara-syedara lôn. Jadi bék sampai teupeungaruh lom ngon ureuëng-ureuëng nyang lôn maksud sabe na nyang asée mukarab, na nyang asée pungo, nyan bék teupeungaruh, nyan beu-ék neupeda-peubeda syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn bansigom donya. Nyoe geutanyoe peureulée tageurakkan gerakan rakyat nyoe adalah keukuatan rakyat nyoe di Pidie tagok-gok, bansigom Pidie tagok-gok dan mewakili u mandum wilayah nyoe nyang peureulée neupike syedara-syedara lôn. Dan uroe nyoe lôn nyatakan soe mantong ureuëng droeneuh nyang punya keumampuan untuk seuruan, untuk ajakan, untuk keulilingi mandum bansa teuh, cok alih laju bahwa nyoe peujuangan nyoe kon ata lôn, geurakan nyoe kon ata lôn. Neucok alih, nyang peunteng geurakan nyoe adalah geurakan people of the power tanpa kekerasan. Nyan lôn peugah sabe. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe lôn seumaken peuteugas bak droe-droe nyoe mandum bansa lôn bansigom donya. Jadi hana solusi laén. Seuteulah beudé dikoh-koh, seuteulah TNA GAM, TNA inong dibubarkan, arti jih u mandum teuntra-teuntra gagah nyan ka jeuet keu masyarakat. Lalée tahe ganteue hana lé, hana difungsikan. Kareuna nyang cok mangat peuti Malik, nyang cok mangat peuti Muzakir Manaf dipeugöt sistem pengkhianatan, yaitu partai politik, KPA, nyan mandum sistem pengkhianat, nyan jeuet keu benteng untuk meuhambat geurakan-geurakan geutanyoe syedara-syedara lôn. Maka, tahimbau keu syedara-syedara nyoe KPA nyang hana muphom seulama nyoe, beudôh beugabong dalam keukuatan rakyat. Tinggalkan atribut-atribut nyan ilée, keumbali keupada rakyat. Meunan cit panglima-panglima wilayah sagoe, teuntra-teuntra mandum nyang uroe droe hana neutamong lam KPA nyan mantong independen, tapi bék neuba atribut-atribut nyan ilée, keumbali bak keukuatan rakyat. Nyoe lagée nyang ka lôn keulileng ban seuluruh Pidie, peue kheun Geumpang Tangse, peue kheun lom Pasilok, dan teumpat laén-laén mandum di daerah Rumoh Geudong, dan keumudian nyoe akan takeulileng lom u mandum wilayah Pidie. Seumoga menjadikan geurakan nyoe kon geurakan Teungku Syeki, tapi geurakan droeneuh syedara-syedara lôn. Droeneuh neuba seuruan ateueh nama panglima dan miyueb. Bék neuba ateueh nan lôn. Neuba ateueh nama panglima bahwa keumbali lam DCRR ilée untuk tageurakan keukuatan rakyat. Meunan sidroe TNA, neuba ateueh nama droeneuh TNA. Neuba, bék neuba ateueh nama lôn, tapi tameukumpôi dalam DCRR. Tameukumpôi dalam DCRR, yaitu Duta Sentral Revolusi Rakyat nyoe adalah rumoh bansa Aceh. Tageurakkan keukuatan rakyat bansigom Pidie, bansigom Aceh, bahwa tanyatakan bansa Aceh uroe nyoe tulak keudeh pengkhianatan-pengkhianatan nyan dan sistem-sistem pengkhianatan. 2024 wajéb tatôb keudeh partai-partai politik nyan. Wajéb keudeh tabubarkan apa kheun KPA kan, keumbali bak rumoh rakyat lagée biasa dilée, baru keumudian geutanyoe tameusapat droe, tamusyawarah di Pidie peue nyang tapeubuet oleh bansa Aceh, nyan kheueh keuputusan bansa Aceh. Nyoe beujeulaih syedara-syedara lôn. Jadi bék teupeungaroh ngon asée pungo, bék teupeungaroh ngon asée kurab, nyan bék teupeungaroh. Nyan beuharôh muphom lé ureuëng droe, beuneuteuoh beda-beda uroe nyoe. Toh nyang peungasoe geurakan, toh ini, toh nyoe beuteuingat ureuëng droeneuh. Geutanyoe hana peureulée tameupaké ngon asée pungo nyan. Geutanyoe hana peureulée tameupaké ngon asée kurab nyan. Geutanyoe hana peue tameupaké ngon mie-mie uteuen nyan. Hana peureulée tameupaké geutanyoe. Tapi nyang peunteng geutanyoe uroe nyoe, keumbalikan peusoalan Aceh bak bansa Aceh. Kon bak lôn. Kon bak lôn nak keumbalikan, bak droe-droe sibagai nyang po Aceh. Nyoe beuneupham syedara-syedara lôn, bék sagai jak mita keusalahan lôn deungon sigala cara. Han jiteumé keusalahan, kareuna lôn hana lôn peubuet keusalahan dalam masalah peujuangan nyoe. Hana lôn peubuet keusalahan. Beurangkaho jak mita hana jiteumé, tapi seulalu akan dipermasalahkan peue mantong, seumoga geurakan nyoe beujeuet. Kon lôn nak peumasalah keumudian neuheuntikan geurakan. Nyoe nyang peureulée lôn, nyang harôh lôn sampaikan bak droeneuh di uroe-uroe nyoe, uroe Minggu nyoe, dan tanggai uroe nyoe. Seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh beujeuet neusampaikan meunurot peuran droe, meunurot link droe, meunurot posisi droeneuh. Droeneuh mahasiswa, cok sibagai mahasiswa, bék neupeugah ateueh nama Teungku Syeki. Tapi peugah ateueh nama mahasiswa, tamong lam DCRR di Pidie kali nyoe, tapeukuat droe, bék neupeugét alasan-alasan sapeue. Lheueh eu gob. Revolusi jijeuet sagoe, ban tampat seuluruh dunia, seuluruh Indonesia ureuëng dipeugét revolusi. Seumoga keukuatan rakyat nyoe beujeuet sibagai keukuatan kontrol bagi bansa Aceh nyoe. Nyoe nyang harôh neupaham. Hana teupeungaroh ngon asée-asée peulacak nyan. Hana teupeungaroh ngon asée-asée pungo nyang bék na kira nyan na teupeungaroh. Hana. Memang meunyoe dasar asée pungo, tapeubat hana jalan lé. Teutap asée pungo. Mungken nyan keuh keuturonan-keuturonan hana jeulaih. Mungken keuturonan-keuturonan transmigran nyan. Nyan beuneupham di ureuëng droeneuh. Nyoe kon darah-darah nyang tameusut nyan. Jadi nyan keuh nyang peureulée, tapi bék dikheun-kheun keu asée pungo nyan. Kareuna dimeugroh laju. Nyoe takheun meutamah digroh asée pungo nyan. Nyan bék sagai-sagai neukheun syedara lôn, agar geutanyoe beudituoh peubeda oleh bansa Aceh, beudituoh peubeda oleh para ulama dan teungku dayah. Kiban cara Teungku Syeki sampaikan geurakan nyoe hana takheun-kheun gob. Tapi asée pungo teutap takheun. Meunyoe asée pungo peungkhianat teutap takheun, tapi bék neukheun nan ureuëng. Nyan bék neukheun nan ureuëng, nyan meutamah digroh. Keuneuk kalon gaya asée pungo, meunyoe tajé-jé hum gum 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 laju, nyan beuneujaga syedara lôn. Tapi meunyoe ka meukarat ngon asée pungo nyan, nyang bék neukab asée pungo. Kiban cara asée pungo bri plueng keudroe. Jadi nyan mantong cara jih syedara-syedara lôn, bék sagai peungaroh. Dan alhamdulillah, geutanyoe hana peungaroh, kareuna di dalam lapangan nyoe ka tapeukuat mandum geurakan. Mandum panglima-panglima wilayah Pidie nyoe ka tasambong, mandum panglima-panglima sagoe nyoe ka tasambong. Dan ureuëng-ureuëng nyang na lam partai sekalipun ijih didukong geurakan rakyat jeuet tateurimong syedara. Ureuëng-ureuëng mandum hana keucuali didukong. Kareuna uroe nyoe nyang masalah kon bak ureuëng partai seubeutôi jih nyang neupham di uroe, tapi ureuëng nyan meuikot ngon keubijakan, akhé jih partai nyan adalah saboh sistem peungkhianat. Maka tamohon bak ureuëng nyan beusadar. Nyan mantong. Maka hana takheun-kheun keu ureuëng nyan beusadar, meunan cit ureuëng KPA ipeungeut, ipeungeut ureuëng KPA dum nyan. Wali dipeungeut, apalagi ureuëng-ureuëng KPA nyang mungken ureuëng nyan tulus. Ha, maka uroe nyoe KPA, PA, mandum partai keumbali bak keukuatan rakyat ilée. Jadi hana peue neuhabéh-habéh inan nyan. Nyan rumoh hantu lôn peugah. Hana peue neuhabéh-habéh. Ha, jadi neukalon keudroe nyoe, droeneuh nyoe lam partai sekali dipeungeut cit. Ha, dipeungeut. Lheueh yue mita masa, dimita dukungan, kemudian dicok suara keu awaknyan, ureuëng droeneuh gagal. Nyan lôn peugah seusunggoh jih. Arti jih, lôn kon keubeungéh keu ureuëng-ureuëng droe lam partai. Uroe nyoe nyang membuat kondisi lagée nyoe kareuna na keubijakan Peuté Malik sebagai peutinggi GAM, Panglima Muzakir Manaf sebagai panglima, neuaci bayangkan di jih dicok, dituka demi harta, demi jabatan jeuet keu panglima pramuka. Nyoe kon fitnah, nyoe nyata. Ha, nyoe kon takheun, nyoe harus tabuktikan uroe nyoe bahwa nyan lagée nyan keujadian jih. Nyan uroe nyan lagée nyoe peumasalahan jih. Panglima GAM nyang disegan, nyang ditakuti donya, uroe nyoe ka jeuet keu panglima pramuka. Na sakét lôn tanyong baroe. Kon lôn panglima jih. Bék na peumasalah bak lôn. Lôn kon panglima. Lôn kon peutinggi GAM, lôn bansa Aceh nyang ingin mengangkat kembali persoalan Aceh uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droeneuh. Jadi bék jak mita keusalahan lôn. Keupeue jak mita keusalahan lôn? Keusalahan ureuëng nyoe uroe nyoe tagerakkan keukuatan rakyat, seumoga jeuet taangkat kembali persoalan Aceh. Nyoe nyang harôh neupaham ureuëng droeneuh. Jadi, maka uroe nyoe seumaken teugas lôn sampaikan. Banmandum bansa Aceh uroe nyoe ka meusaboh, tinggai asée-asée pungo, asée-asée meukurab. Nyoe tinggai padub droe nyang meuraung-raung, bék dikalon geurakan nyoe meumase, kiban cara beugagal. Segala cara dimita cara, tapi hana peungaroh. Karena bansa Aceh itu peue, toh asée pungo, toh asée meukurab, toh ureuëng nyang peugah untuk melanjutkan itu óh ureuëng Aceh. Jadi, walaupun dikeue, dideungoe, dinonton segala macam nyan mandum, kon berarti ka peungikot. Hana mungken bansa Aceh dia ikot ureuëng duek-duek peugah-peugah haba mantong. Tapi geutanyoe tabuktikan, takeulileng mandum bansa tu untuk tasampaikan nyang saban, maka geurakan rakyat nyoe wajéb tapeuna. Jadi, walaupun hana lôn, maté lôn, didrop lôn, ditimbak lôn, sambong lé ureuëng droeneuh. Nyan, berarti kon ata lôn. Bék jak mita masalah ngon lôn. Jadi nyoe masalah bansa teuh mandum. Nyoe lôn bicara untuk kepentingan bansa. Lôn hantom lôn kheun keudroe, hana lôn seubut nan droe, meusigoe sapeue hantom lôn seubut. Hantom lôn seubut. Karena ulôn hana peureulée ngon droeneuh. Nyang peureulée adalah peutinggi GAM nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Dikoh-koh beudé GAM hana ditanggung jaweueb, nyang na dipeukaya. Nyoe meurusan ngon lôn. Karena nyoe urusan kon urusan pribadi lôn, tapi nyoe urusan bansa lôn. Nyoe keuh nyang lôn peugah haba sabe. Jadi pat neutuoh peubeda? Toh basa lôn, toh basa ureuëng laén, toh basa asée pungo, toh basa asée meukurab, kon neutuoh peugah haba? Nyoe maka ulôn droeneuh wahai bansa lôn, uroe nyoe cok alih lewat lintas barat. Soe peugah aju ateueh nama DCRR? Ateueh nama DCRR, asai beuneuteupeue DCRR nyoe adalah non-violent, hana kekerasan, hana deungon pola-pola melanggar hukum, hana deungon pola-pola anarkis, hana deungon pola-pola bersenjata, hana deungon pola-pola nyang sifat jih melanggar daripada ketentuan hukum, baik hukum nasional maupun hukum internasional. Nyoe keuh DCRR. Jadi hana peue teumakot. Hana peue jak peugah na gob peurintah, na gob yue, na gob bayeue, hana peue jak peugah-peugah nyan. Ha, nyoe nyang peureulée tajaga, bék meulanggar hukum. Uroe nyoe tôb partai nyan adalah hak bagi bansa Aceh. Ketika bansa Aceh memang ka dipeungeut oleh partai, hak bagi, kewajiban bagi partai Aceh, karena nyang peugöt partai pun adalah ateueh dasar bansa Aceh. Jadi uroe nyoe partai nyan ka ipeungeut bansa Aceh, ka ipeubloe peujuangan Aceh, ka dipeukhianati aneuëk-aneuëk syuhada, ka dikhianati darah para syuhada, maka wajéb tôb keudeh partai-partai nyan mandum. Na salah? Hana salah, hana meulanggar hukum nyan. Karena nyang peugöt partai bansa Aceh. Karena bansa Aceh hana jiteupeue bahwa partai PA nyan, partai lokal nyan berideologi Pancasila, berideologi Undang-Undang Dasar 1945 dan mandum peurintah dari Jakarta. Hana mungken jeuet meulanggar daripada peurintah Jakarta, peurintah Indonesia. Nyoe harôh lôn sampaikan, seumoga bansa Aceh trang beunderang geuteupeue masalah nyoe. Jadi hana untông bagi bansa Aceh na partai, hana untông bagi keadilan na partai nyan. Hana untông bagi peujuangan na partai nyan. Jadi nyoe lôn peugah, nyang na adalah dimeureubot-reubot keukuasaan, dimeureubot-reubot jabatan, dimeureubot-reubot peuleupeng droe. Mandum watée ka jeuet droe lam partai nyan, mandum dipeukaya droe, peukaya keuluwarga droe. Hana untuk keadilan. Wajéb lôn sampaikan uroe nyoe. Nyoe beujeulaih syedara-syedara lôn. Jadi bék sagai-sagai syedara lôn, lôn meugadée bak droeneuh. Lôn ka lheueh lôn kileng geumpang tangse mandum, mandum akan geupeubangkét, geupeubeudôh droe ateueh nama panglima, ateueh nama TNA, ateueh nama teungku dayah, ateueh nama santri, kon ateueh nama Teungku Syeki. Jadi bék dijak hu-hu haba di asée meukurab, bék dijak hu haba di asée pungo, sang-sang nyoe geurakan Teungku Syeki. Kon, nyoe geurakan droeneuh. Apabila droe-droeneuh beudôh saban-saban saré, hana Teungku Syeki peue jeuet. Hana meudaleh. Nyang penting geurakan lanjutkan oleh ureuëng droeneuh. Jadi bék teumakot keu nan Teungku Syeki. Jadi bék eunteuk gob beudôh tapeuphép idéh droe teuh han tajeuet beudôh. Ha, lheueh nyan droe teuh soe tanyoe. Tapeugah meuraon keunoe, meuraon keudeh hana meuho-ho. Sigoe meunoe, sigoe meudeh. Lheueh nyan tapeugah teuh droe teuh hebat raya. Memang gata ureuëng peuhanco daripada peujuangan, gata ureuëng peuhanco keadilan, ke persatuan dan kesatuan. Jadi nyoe keuh geukheun asée pungo. Jadi nyoe hana takheun keu na ureuëng. Takheun nyang lagée-lagée nyan buet nyan asée pungo. Ha, jadi bék salah, meunyoe nyang teupeh nyang keu asée pungo. Jadi hana payah takheun lé nyoe. Ha, jadi syedara-syedara lôn mandum, Kru seumangat, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Lôn hana pre-pre neukalon. Dari thon keu thon, lôn beugerak untuk keupeuntengan bansa. Lôn peuabéh watée, lôn peuabéh pikeran, lôn peuabéh pangkai droe lôn. Dari awai sampoe uroe nyoe, gohlom lôn cok laba meusiribée dari peujuangan. Bék tapeugah meumiliaran, meujutaan, hana. Jadi meuneupham lé ureuëng droeneuh. Jadi bék dijak mita keusalahan lôn, han akan jiteumé keusalahan lôn sampoe pajan pun, kareuna lôn yakinkan lôn gohlom lôn lakukan keusalahan-keusalahan lôn ateueh peujuangan. Nyoe harôh neupham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn meutuwah. Jadi hana nyoe lôn kira ka le asée-asée meukurab, asée-asée pungo nyoe ka seungab. Rupanya memang dasar asée pungo, dasar keuturonan hana jeulaih, maka dasar nyan keuh akan teutab nyoe asée pungo, teutab pungo asée nyan. Jadi susah bak tapeubat. Jadi syedara-syedara lôn, maka oleh sebab nyan lôn serukan pada droe-droe nyoe, bak lintas barat, lintas timu, kheun sigoe sapo, setiap na geurakan nyoe, wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Soe beurangkasoe nyang na niet brok di dalam peugerakan nyoe, beu Allah pangpaukan awaknyan dikeue mata geutanyoe. Nyoe beujeulaih syedara-syedara lôn. Jadi hana peue jak mita keusalahan-keusalahan. Maka lôn serukan pada droe, cok laju pernyataan-pernyataan nyan oleh ureuëng droe, sampaikan nyang saban. Seumoga apabila lôn maté, apabila lôn didrop, apabila lôn timbak, maka meusambong ngon ureuëng droe laju nyang geurakan nyoe wajéb tapeuna. Nyoe syedara-syedara lôn bansigom donya. Jadi harapan lôn keudroe nyang bék neumupake-pake, nyan lôn meugadée bak ureuëng droe. Nyang bék neumupake-pake bah asée pungo, bah ipeugah haba sidroe meupép-pép laju. Geutanyoe rakyat nyang meuadat meuadab, hana taba fitnah keu nyoe, hana taba fitnah keudeh. Tapi nyoe tapeugah, peungkhianat hanjeuet tapeugah peujuang wajéb. Dan peujuang bék neuhina-hina, bék neupeupép-pép. Gobnyan geupeuabéh watée hana geucok mak laba lam peujuangan. Nyoe keuh geukheun peujuang nyang harôh tapeuék seumangat. Nyoe neupham lé ureuëng droeneuh, meunyoe peungkhianat hanjeuet takheun lé peujuang, meunyoe peungkhianat hanjeuet lé taikot keumando ureuëng. Nyoe keuh nyang lôn teurapkan sabe-sabe. Soe peungkhianat? Dalam seuh teuntra Muzakir Manaf nyang panglima tibang rayeuk lagoena. Lé nyan lam peutinggi GAM si Malik Mahmud dan rakan-rakan nyan, nyan adalah ureuëng nyang peungeuet wali. Nyan ureuëng nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka, dituka ideologi Aceh Merdeka, dipeutamong di lam NKRI. Nyoe realita syedara-syedara lôn. Jadi bék na peusalah lôn, na peusalah droe, na peusalah ureuëng syiek droe, na peusalah syedara-syedara droe. Hana, insya Allah. Keucuali nyang keu asée-asée pungo nyang hana jeulaih. Keucuali nyang keu asée-asée meukurab nyang hana jeulaih. Nyoe bék sagai-sagai neukheun keu ureuëng nyan, nyan ureuëng nyan asée pungo bék. Nyoe ureuëng nyang peukaco ié, nyan kheun asée pungo atawa asée meukurab. Nyan sipreuk man sidroe Aceh. Seumoga beumalée, beusadar asée pungo, walaupun hana sadar bék meugroh-groh lé mantong ka jeuet. Syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya. Peugah nyoe, peugah jih mandum. Hah? Maka lôn serukan droe-droe nyoe di luwa nanggroe nyang soka politik. Beudôh! Bék neuseungab droeneuh dan mandum ureuëng-ureuëng droe, baik nyang musana tiro. Peubeudôh keukuatan rakyat. Peubeudôh keukuatan rakyat. Dan meunan cit Yusra Habib, peubeudôh keukuatan rakyat. Peubeudôh keukuatan rakyat. Meunan cit Gurée Rahman, peubeudôh keukuatan rakyat. Peubeudôh keukuatan rakyat. Nyoe Aceh nyoe po rakyat, kon po keulompok, kon po mafia. Nyoe harôh neupham. Meunan cit para suaka politik nyang laén nyang hana lôn seubut satu persatu, beudôh. Meunan cit Teungku Yusda nyang di Sweden. Dan le nyang hana lôn seubut satu persatu. Dan para senior gurée-gurée tu nyang mantong tinggai di luwa. Dan u mandum hana lôn seubut satu persatu. Maka seubab nyan lôn himbô geutanyoe taban seunisab lagée bék neupeupép. Meunyoe hana jeuet droeneuh, bék neupeupép. Meunyoe droe teumakot watée neuwoe eunteuk hana mangat ngon peuté peungkhianat, keu geurakan nyoe bék neupeupép. Ha? I kamoe ka siab cok risiko di nanggroe nyoe. Maka seumusti jih ureuëng-ureuëng droeneuh seurukan beumeusaboh bansa di Pidie. Pat nyang salah? Lôn bék neupakék jeuet cit umpama jih, bék neupakék lôn, tapi neuseurukan lé ureuëng droe, soe inoe nyang tampil neupeubeudôh laju. Asai bék tampil neuyue lagée asée-asée meukeurab, asée pungo. Nyoe nyang bék syedara-syedara lôn mandum. Soe? Keucuali ASLF inoe nyang ka tampil di internasional, nyang hana pre-pre tieb uroe Tuhan geupeugah haba teuntang Aceh di internasional. Nyoe nyang realita. Ureuëng droe nyang na neupeugah-peugah, neupeugah bak keulompok droe di gampông, neuyue peusaboh inoe lam sekretariat DPD. Lôn hana lôn peuphép ureuëng droeneuh. Meunyoe na ureuëng-ureuëng droe nyang carông-carông neuyue dong ikeue, neuyue ghôi rakyat, bék lôn. Lôn ka tuha. Nyoe harôh neupham syedara-syedara lôn. Uroe nyoe lôn peujeulaih peusoalan ureuëng droe sibagai bansa cok wilayah timu, wilayah barat, wilayah teungoh, nyang na droe-droe di luwa nanggroe, yue dong ikeue laju, yue surukan. Peugah ayue ateueh nama soe mantong. Peugah laju. Meunan cit aneuëk mahasiswa. Beudôh. Tagabong droe teuh mandum. Tagabong mandum elemen. Droe neupeugah ateueh nama mahasiswa. Teungku peugah ateueh nama teungku. TNA GAM, TNA GAM peugah ateueh nama TNA GAM. Panglima, panglima peugah ateueh nama panglima. Asai neutinggalkan atribut-atribut kekerasan. Asai neutinggalkan pola-pola meulanggar huköm, kareuna geutanyoe huköm Indonesia di Aceh. Nyan sabe lôn peugah. Nyan neuakui hana neuakui, inoe lheueh MoU Helsinki ka jipeutamong Aceh di lam NKRI, polisi NKRI, TNI NKRI, gubunur NKRI, bupati NKRI, DPRA, DPRK NKRI. Si Muzakir Manaf sebagai panglima GAM awai nyan NKRI. Malik Mahmud Dara Karaka NKRI. Jadi mandum uroe nyoe menjalankan huköm NKRI. Nyoe harôh neupham di ureuëng droeneuh. Maka ketika tagerakkan hak rakyat, bék meulanggar huköm. Nyoe harôh neupham. Meunyoe hana meulanggar huköm, kiban jak drop geutanyoe. Jadi keukeue keukuatan rakyat ka seb, barô geutanyoe nyoe akan jiboh yum leubeh daripada keukuatan-keukuatan nyang lôn seubut bunoe. Cuma meunyoe lôn sidroe, nyoe ureuëng padub boh drop, droe teusagai. Ya dipatahkan, bék tapeugah dari polisi dan TNI. Peuté nyang peuté peungkhianat jipatahkan lé. Nyoe lôn peuthan bak droeneuh. Maka lôn peuingat bak ureuëng droeneuh, beudôh ateueh nama droe-droe maséng-maséng. Kareuna duta nyoe kon milék Teungku Syeki, nyan lôn peugah. Hana peue na mita salah Teungku Syeki. Teungku Syeki manusia biasa, kon Superman, kon aulia, kon malaikat, kon nabi, Teungku Syeki. Tapi Teungku Syeki adalah bansa Aceh yang punya keinginan untuk mengangkat kembali persoalan Aceh. Nyan tok. Hana sempurna disempurnakan di droe, hana beutôi neupeubeutôi di droe. Nyang pat hana beutôi. Nyang salah neupeurbaiki, pat nyang salah neupeurbaiki. Tapi beuneuteupeue droe, keusalahan nyang paleng rayeuk na kheueh bak si Malik dan rakan-rakan. Na kheueh bak si Muzakir Manaf Panglima Tibang dan rakan-rakan. Lôn di Pidie uroe nyoe. Lôn bloe maté uroe nyoe. Demi bansa lôn. Oh, na jeulaih. Jadi, bukon ureuëng nyang peugah na deungoe lé asée-asée pungo peugah haba. Hana neutuoh peubeda. Tapi lôn yakin, bansa lôn geutuoh peubeda. Huh? Jeuet nyan neunonton lagée hiburan, lagée ureuëng nonton seudati, lagée ureuëng nonton, jeuet keu hiburan. Tapi teutap prinsip droe ateueh keukuatan rakyat wajéb tagerakkan di Pidie, tagok-gok donya asoe. Tanggai 24 buleuen 10 2022, wajéb peukong droe di Pidie. Nyoe jeulaih. Maka, soe mantong dari DCRR nyang ka geunyatakan droe siap lam DCRR, angkat diri droe sibagai peue mantong jeuet. Nyang penting, dalam pernyataan, dalam penyampaian, bék sagai na seruan untuk melanggar hukum. Bék na sagai seruan untuk mengangkat kekerasan. Nyoe nyang lôn peusan sabe-sabe. Syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya. Luwah that até lôn keutika le that lé peumahaman-peumahaman teuhadap sosok lôn nyang ka jeulaih lôn theun droe lôn. Lôn theun droe lôn. Hana lôn kait-kait ngon gob-gob dum. Hana lôn cok jabatan, hana cok gaji, hana sapeue-sapeue. Tapi mantong jak mita keusalahan lôn. Nyan kheueh nyang weueh that até lôn. Tapi kon beuarti watée ka weueh até nyoe lôn seutôp geurakan, kon. Nyang lôn takot kon weueh até keu asée pungo. Nyang weueh até keu droe-droe nyoe nyang salah neumeungeurti, nyan nyang lôn weueh até. Jadi bék salah meungeurti, maka lôn peugét siaran langsung tieb uroe Tuhan. Dari meuthon-thon ka lôn peugét siaran langsung nyoe. U mandum nyang peugét-peugét nyan dasar ka iteupeue, peugah-peugah ka carông peugah-peugah uroe nyoe. Nyan ban dasar asée pungo, meunan ka jeuet geutanyoe di kap nyan ban ukoran. Nyan ban ukoran beuteupeue uroe. Nyan harôh teupeubeda, tapi lôn peusan, bék neumupaki. Lôn hana peureunah lôn peurintahkan untuk mupaki, bék neumupaki. Sabe di teumanyong bak lôn hana, bék meunan cara. Teutap geutanyoe gerakan keu asèe pungo, asèe pungo bak sagoe. Asèe meukurab, asèe meukurab bak sagoe. Mie uteuen, mie uteuen. Jadi geutanyoe uroe nyoe teutap tapeusaboh bansa. Di CRR nyoe kon duta untuk mupaki, kon duta untuk jak pakat ancam-ancam gob, kon duta jak fitnah-fitnah gob, tapi duta perwakilan bansa untuk melindungi aneuk bansa. Nyoe keuh duta untuk ék harkat martabat bansa. Nyoe keuh tujuan duta. Hana peureundah bansa, hana peuphét bansa. Nyan tujuan duta. Revolusi adalah menggerakkan rakyat untuk menyatakan sikap droe sebagai bangsa. Nyan revolusi. Rakyat adalah sebagai bangsa Aceh nyang udeb ateueh tanoh, han jeuet diintimidasi oleh pihak peue mantong, baik nyang pengkhianat maupun soe mantong. Nyoe keuh tujuan duta. Pat salah? Pat neukeuneuk mita keusalahan? Pat? Neucuba yue jaweueb siat, pat neukeuneuk mita keusalahan, sipreuk data-data keusalahan. Pat? Pat keusalahan? Jadi nyoe beuneupaham syedara-syedara lôn, kru seumangat keudroe mandum bansa lôn bansigom donya. Hana treb. Lôn kru-kru seumangat keudroeneuh, Junaidi Adi, Murhaban, Husnini, Panglima Pidie Ambia, Ramli Usman, An Aceh Utara, Nafis, Agam, dan seterusnya lôn jamak syedara-syedara lôn. Lôn jamak syedara-syedara lôn. Mandum ureuëng droeneuh adalah bansa lôn nyang wajéb lôn peumulia, hana keucuali. Keucuali na nyan keuh asèe-asèe meukurab, rak tapeuubat pun han puléh. Nan cit asèe-asèe pungo, arak takiban takurong sekalipun han puléh. Nyan asèe pungo. Jadi nyoe beuék neupeubeda, beuék neupeubeda syedara. Iskandar Muda luar biasa. Dan laén-laén lôn jamak, lintas barat, lintas timur, luwa nanggroe, dalam nanggroe, u mandum geutanyoe ban sinisab lagèe doa. Hana geutanyoe, bansa Aceh han item pake sesama bansa droe. Keucuali peunjajah dan peungkhianat. Nyan bansa droe nyang wajéb use dari tanoh ié geutanyoe. Kareuna gara-gara awaknyan geutanyoe uroe nyoe phang po ateueh bansigom Aceh, teuntra agam, teuntra inong hana jipakoe. Nyoe bahaya that peungkhianat. Aneuk yatim janda hana soe pakoe. Para aneuk yatim karet rayeuk lagèe meurumpok lôn di Pidie dipeugah, lôn nyoe aneuk yatim nyang hana jipeureumeun sasoe. Nyoe kon gobnyan tok, u mandum. Nyang jipeureumeun adalah ureuëng nyang jipeugöt organisasi padub droe sagai. Nyan itu mewakili daripada peue kheun jasa-jasa nyang jipeugah nyan, padahai awaknyan hana meurasa droe na lam jasa. Nyang keuh jipeugöt keulompok-keulompok sabe, seumoga beujeuet jicok harta, beujeuet cok, beujeuet peue nyan. Nyoe nyang teujadi, nyoe dari pernyataan pengakuan daripada aneuk-aneuk syuhada nyang murni, nyang ka beutôi-beutôi syahid di dalam perang. Nyoe nyang teujadi uroe. Maka lôn hôi droe-droe nyoe aneuk jasa, bèk lé bi dukungan keupada partai-partai lokal nyan. Bèk jeuet jak peungeut droeneuh, ureuëng syiek droeneuh hana geuamanahkan tamong lam partai nyan. Kareuna partai nyan adalah saboh sistem meuhancurkan ideologi nyan mat. Bèk sampai jiasak ié lam punggong ureuëng droeneuh, sayang that ureuëng syiek droeneuh. Meunyoe meurasa lam jasa nyan na memang aneuk-aneuk yatim, aneuk-aneuk syuhada, neutinggai teubiet keudeh. Atawa jeuet jasa nyan gunakan untuk keukuatan rakyat, untuk tatamong lam keukuatan rakyat. Hana meudaleh. Hana meudaleh, tamong keumbali, gabong lam Pidie. Lôn peusan bak jasa nyan, jak meurumpok ulôn inan Pidie. Meurumpok ulôn Pidie. Meumemang droeneuh aneuk para syuhada nyang beutôi-beutôi ingin menjalankan ideologi Aceh Merdeka lagèe sat, tamong keunoe Pidie. Bèk jak dukung partai. Hah? Nyoe lôn peuingat bak ureuëng droeneuh. Sayang that ureuëng syiek droeneuh. Bèk jak peungeut deungon jak jok kupi, deungon jak meujanji-janji mangat. Bèk, syedara-syedara lôn, aneuk-aneuk lôn, lôn meugadée bak droeneuh. Lôn meugadée, lôn turi ureuëng-ureuëng syiek droeneuh nyang ka syahid tu bian. Hana nyan ureuëng-ureuëng beukarakter, ureuëng nyang beutôi-beutôi na prinsip, geuglong beukong lagée teupula. Kon jak deungoe haba, nyan ka jeulaih si Muzakir Manaf nyan hanjeuet lé taikot, nyang peungkhianat paleng rayeuk, panglima tibang nyan, hanjeuet ikot lé. Nyang meunan cit Malik Mahmud nyan, nyan ureuëng kudeta wali nyan, ureuëng peungeut wali nyan, hanjeuet ikot lé nyan, wajéb sipak u laôt raya keudeh nyan. Syedara-syedara lôn mandum nyan, harôh neupeugah haba uroe nyoe nyang kreueh-kreueh uroe nyoe. Pakon tapeugah haba, seumoga beuteumakot nyang laén-laén. Na cit asée pungo ka jeuet, ka nike teuh hana kompak. Tapi meunyoe Pidie ék tageurak singoh meuwakili mandum bansa teuh, maka asée-asée pungo nyoe payah Payah plueng keudroe. Asèe meukeurab han akan na lé. Nyan neupham droe. Nyoe kana dianggap geutanyoe hana meusaboh lom. Maka tabuktikan Pidie adalah simbol pemersatu. Tabuktikan adalah Pidie adalah simbol perjuangan talanjutkan. Pidie adalah sebagai simbol bansa Aceh uroe nyoe ka keumbali ban sinisab lagèe adoe. Nyan tapeugah. Nyan peugah. Maka lôn serukan pada droeneuh mandum hana keucuali, keucuali asèe meukeurab, asèe pungo. Nyan peuduek bak sagoe, bah iplueng keudroe bak saboh droe. Bah seungab keudroe, eng-eng nyan bah seungab keudroe singoh saboh droe. Asai bèk neukheun-kheun keu nan ureueng. Nyan ban kana meunyoe takheun nan ureueng asèe pungo jih meusti takheun, nyan dipakat peue kheun digroh laju. Hai tadeungoe tunyèe digroh laju. Kana peue dianggap geutanyoe nyoe dit mantong, kana le awaknyan. Pakon keuh keumudian awaknyan beurani? Kana dianggap geutanyoe hana meusaboh. Maka Pidie tapeusaboh droe. Maka Pidie takumpolkan droe. Cuman peusan lôn meuulang-ulang sabe-sabe saré, bèk neugunakan deungon pola-pola keukerasan. Bèk neugunakan deungon pola-pola meulanggar huköm. Bèk neugunakan deungon cara-cara meungancam pihak A dan pihak B. Keucuali Malik dan Muzakir Manaf nyan adalah internal, wajéb lakèe tanggong jaweueb. Ho ka iba beudé, ho ka iba keu peukaya droe, ho diba peukayaan nyan, tok dipeukaya droe. Nyoe keuh nyang lôn ulang sabe-sabe, pat salah. Teuntèe ureueng droe ka neuteupeue mandum, oh, bèk peugah-peugah lé ka neuteupeue. Meunyoe nyang ka teupeue, nyang hana teupeue, deungon tapeugah mantong, mantong hana-hana meu'oh pengkhianat nyan. Jadi lôn nyoe di Pidie lôn nyoe, lôn di Pidie nyoe. Syedara-syedara lôn, lôn peugah teubeutôi, meurasa droe teupèh, seutôt lôn. Hana meudaleh, lôn sidroe sabe kujak. Hana peue nyang meudeh, kana lôn kupeugah ateueh nama keupeuntengan bansa lôn, kupeugah ateueh keupeuntengan nasional Aceh, kupeugah ateueh nama ideologi, kupeugah ateueh nama sambong peujuangan wali. Hana peue khawatir lôn, kana singoh maté. Meunyoe maté uroe nyoe hana peue preh singoh. Meunyoe memang geutanyoe gohlom maté, gohlom geukeuheundak lé Allah, beurangkaho jeuet tajak, hana meudaleh. Nyang peunteng tameudoa geutanyoe beumaté dalam tapeubuet nyang beutôi. Nyan mantong ka jeuet. Pat keusalahan geutanyoe tahimbau beuna keusadaran. Baik nyan si Malik sekalipun meunyoe na sadar beudôh. Si Muzakir Manaf meunyoe sadar beudôh. Teuntèe hai tem awaknyan. Kan awaknyan ka mangat. Maka cara jih kiban? Bèk tapiléh nyan tanda jih use. Bèk lé tadukong nyan tanda jih sipak uroe raya. Berarti hana lé bi dukungan. Hana peureulèe tasipak ureueng. Maté keudroe saboh uroe. Nyoe nyang lôn maksud. Jadi, nyoe keuh terjemahan-terjemahan ureueng droe beumuphom. Jadi lôn siap. Apabila lôn dijerat deungon huköm peumantong, lôn siap. Hana meudaleh. Hana meudaleh. Karena nyang lôn peubuet nyoe hana peurintah soe-soe mantong, hana ureueng bayeue soe-soe mantong, lôn udeb lôn meunumpang di sinoe. Ha? Kadang na bu cok uroe, hana bu beungoh. Karena malam kadang hana lôn pajoh bu. Demi perjuangan. Tapi peue? Nyang diangkat, dipeuté asèe meukeurab, dipeuté asèe pungo, macam-macam. Nyoe beuneutu'oh bida. Ureueng nyang ka toe ngon lôn neujak keunoe. Neujak meusapat ngon lôn, nyang hana mangat até mantong neujak. Bèk neujak patéh asèe-asèe pungo peugah haba. Bèk. Teutap lôn peusan. DCRR, Duta Sentral Revolusi, kon keuh untuk jak meupaké-meupaké, tapi nyoe tapeugoe rakyat, tapeuangkat masalah, seumoga clear masalah nyoe, bèk na tipèe-tipèe seupanjang masa, dan peusoalan Aceh tajok bak bansa, kon lé bak keulompok, kon lé bak mafia. Nyan keuh nyang sabe lôn sampaikan syedara-syedara lôn bansigom Aceh. Jadi hana peue neukhawatir ureueng-ureueng droeneuh. Bèk sagai-sagai khawatir ureueng-ureueng droeneuh. Nyoe Aceh nyoe ata geutanyoe. Kon ata ureueng rantô troh keunoe. Uroe nyoe ureueng rantô nyang kuasai. Ha? Ureueng gob nyang kuasai. Ha? Ya, ataupun dikuasai oleh pengkhianat saban, hana leubeh gob daripada ureueng gob. Tapi nyang peureulèe tapeugah, gob dan droe uroe nyoe nyang kuasai Aceh di saban peunyakét jih. Nyoe nyang peureulèe peugah. Kon tapeubeutôi. Kon. Nyoe nyang harôh neupham lé ureueng droe syedara-syedara mandum, maka oleh ureueng droeneuh nyang meurasa gohlom puas neudeungoe haba lôn, lôn na di Pidie. Ha? Lôn na di Pidie. Lôn na di Pidie. Singoh lôn na di Banda. Lusa lôn na Lintas Timu. Lôn lheueh nyan na lom lintas teungoh. Lôn na lintas barat. Nyan tanoh ié lôn nyan, tanoh ié bansa teuh, tanoh tanyoe nyoe hana soe jak larang. Jadi bék teumakot. Peubeudôh darah syedara lôn. Neuba teunan droeneuh laju, neuba teunan droeneuh laju. Meusaboh nyoe pih. Hana peue ba teuh nama Teungku Syeki, Teungku Syeki geuba teuh nama Teungku Syeki. Jeulaih. Peue nyang neumita salah lom? Meunyoe droeneuh ureuëng beutôi, ba teuh nama droeneuh nyang beutôi. Nyang geurakan nyoe teutab tapeuwajéb di Pidie. Meusaboh bansa dilée. Rekrut laju, sampaikan laju. Meusaho keikhlasan, keterpanggilan, meurasa tanggung jaweueb terhadap tanoh ié droe. Nyoe lôn peutrang syedara. Bansa lôn kon bansa teumakot. Bansa lôn bansa nyang meuadat meuadab dan marwah martabat nyang keu bansa lôn. Bék neupeugeuta, bék neupakée urat teumakot syedara lôn mandum bansa lôn. Dithée oleh donya, hana soe ék prang bansa lôn dalam seujarah. Uroe nyoe gara-gara MoU Helsinki, keuneuk jak peutakot bansa lôn. MoU Helsinki keuneuk jak peupeucah beulah bansa lôn. MoU Helsinki, nyoe memang penistaan terhadap ideologi Aceh Merdeka, syedara-syedara, nyoe real. Dijak koh beudé bansa, nyan bansa po nyan, kon ata awaknyan. Hôi ba péng lé koh-koh nyan. Icok, ipeukaya droe. Ipeugah di meuhim meunoe, di meuhim meudeh. Tapi kali nyoe bansa lôn, bansigom Aceh, bansigom donya, ka geuteupeue masalah. Meunyoe ka neuteupeue masalah, selesaikan masalah. Nyang jeuet taselesaikan masalah oleh keukuatan rakyat. Hana cara laén. Beuneupham di droeneuh. Ka lheueh takalon, keutika neugeurakkan keukuatan laén han sép syarat, maka siminét selesai urusan nyan. Jadi harôh neupham di ureuëng droe. Maka keukuatan meusaboh droe nyoe adalah prang nyang paleng dahsyat na kheueh keukuatan rakyat. Harôh neupham di ureuëng droe syedara-syedara lôn. Hana peue khawatir uroe nyoe. Lagée nyan mantong, nyoe beutôi-beutôi saboh kondisi nyang harôh tameurapat, tameusapat droe teuh bansa lôn. Bansigom Aceh neukumpôi droeneuh ilée di Pidie bak tanggai 24 buleuen 10 2022. Lagée nyan mantong siaran lôn. Meunyoe na salah lôn ateueh cara droeneuh seumiké bahwa nyan cara salah, neupeurbaiki di droe. Tapi nyang tujuan lôn adalah untuk peusaboh bansa. Meunyoe hana cocok deungon cara nyoe, maka bék kheueh neupeuphét cara nyoe. Meunyoe na cara droe nyang leubeh göt, neupeugah, neupeurintah bak kamoe bansa, kamoe pun akan siap memberi dukungan. Maka uroe nyoe tanyatakan bersama, Aceh nyoe milék bansa Aceh, kon milék keulompok, kon milék ureuëng partai, kon milék para gubunur bupati, kon milék mafia-mafia padub droe. Nyoe harôh neupham. Kiban peunderitaan bansa teuh uroe nyoe. Na ci kalon, minyeuk bensin meuhai, gas, teumpat gas icok bak geutanyoe lé meuhai. Bensin dikueh bak minyeuk, mon-mon minyeuk geutanyoe, bak geutanyoe lé meuhai. Dan u mandum sampai keu seumén bak geutanyoe, tapi dipuwoe bak tanyoe leubeh meuhai. Kiban peunyiksaan teuhadap bansa. Awak nyoe dimeuseunang-seunang, dicok phi mantong, dicok keuntungan, dipeudeurita bansa, dipeudeurita TNA GAM, TNA inoe. Nyoe nyang hai lôn theun, syedara-syedara. Nyoe lôn peugah ateueh nan droe, hana keupeuntengan lôn. Lôn theun deuk droe lôn, lôn tinggai keuluwarga. Lôn jak peumaté droe lôn inoe di Aceh. Deumi lôn angkat keumbali peusoalan Aceh nyoe. Nyoe beuneupham syedara-syedara lôn mandum. Nyoe harôh neupham syedara-syedara lôn mandum. Uroe nyoe meunyoe na droe-droe nyoe nyang siap dom ikeue neudong laju ateueh nan droeneuh. Beurangkasoe ateueh nan droeneuh seubut asai beujeuet neujaga. Beujeuet neujaga bék na peulanggaran huköm. Bék neusurukan nyang meulanggar huköm. Nyan sabe lôn peugah. Kareuna nyoe kon geurakan keukerasan. Nyoe geurakan hana pakék keukerasan. Nyoe kheueh nyang peureulée neumeurunoe laju-laju. Kareuna 6 buleuen ka tapeugét Google Meet. Google Meet, nyoe kheueh tapeurunoe peundidikan-peundidikan politik, tapeurunoe peundidikan-peundidikan bék meulanggar huköm. Malah digunakan watée ka carông-carông, watée ka na keubeuranian bacut-bacut, malah digunakan cara-cara nyang laén. Nyoe keuh dasar asée-asée mukrab, nyoe keuh dasar asée-asée pungo. Nyoe keuh bék sampai geutanyoe teupeungaruh ngon asée pungo nyoe, bék geutanyoe sampai teupeungaruh ngon asée mukrab nyoe. Demikianlah lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.